za czasów Kazimierza Wielkiego, rozpoczęto używać wzorem Czech i Węgier terminu korony Królestwa Polskiego. Pojęcie to obejmowało nie tylko ziemie faktycznie wchodzące w skład królestwa, ale również te, które należały do niego w przeszłości, jak w wypadku Polski ziemie stracone po okresie rozbicia dzielnicowego, między innymi także Śląsk i Pomorze Gdańskie. Oznaczało to zatem, że kiedyś Polska może się o nie upomnieć.